15 novam, zis 5 zour apre defet MSM dan eleksion, Navin Beekarry, ex-direkter l'ICAC ek FCC, finn soumet so demision de la Financial Crimes Commission. Parmi bann ki'nn demisione, Navin Beekarry probableman le personaz le pli kontroverse. Avek so demision, sa donn nou lokazion fer enn bilan de l'ICAC ek FCC sou Beekarry ek osi so bann kasrol. Ek an bonus, Libération Maurice ena osi enn revelasion pou fer lor Navin Beekarry dan sa video la. Me dabor, nou rapel ki se le 1er zwiye 2016 ki Navin Beekarry nome direkter l'ICAC. Andeor de bann persepsion de cover-up pou protez bann manm ou pros di gouvernman MSM de lepok, sou Navin Beekarry, l'ICAC finn zwe enn rol extrememan inportan dan lisi de lafer MedPoint, kot Pravind Jugnauth ti fini kondane 12 mwa prizon devan lakour intermedier. Li ti fer lapel, zizman ti ranverse devan Lakour Siprem ek tou ti sispandi a enn desizion di Privy Council. Nou rapel ki l'ICAC ti pe pourswiv Pravind Jugnauth ek normalman li ti bizin anfaz avek DPP so bann argiman. Me zis avan al devan Privy Council an 2018, alor ki Navin Beekarry ti direkter l'ICAC, l'ICAC sibitman ti sanz de stratezi ek li ti dir ki li osi li pou prezant so pledwari. Ek l'ICAC so bann argiman enn kout koumsa finn vinn anfaz avek ladefans de Pravind Jugnauth devan Privy Council. Sa volte-face spektakiler de l'ICAC la finn otomatikman zwe enn rol krisial dan lafer MedPoint pou ki Pravind Jugnauth pa trouve koupab devan bann Law Lords. Ek ziska zordi, nou pa konpran ki Navin Beekarry ti al fer Privy Council pou sa prose la. Li ti telman fier de so kou ki kan zournalis finn trouv li laba, li mem bizin kasiet so figir. Donk, touzour pa demann ti deklarasion? Non, non. Aster konsernan Navin Beekarry limem, li sou lekou oubien li ti sou lekou d'enn anket pou maldonn otour d'enn kontra pou renovasion so biro a Réduit Triangle. Ti al kont desizion Tender Committee ek ti fer alwe sa kontra la a enn soumisioner ki pa ti compliant. Se pou sa ki nou pe dir Navin Beekarry, li enn antidot de lalit kont lakoripsion. Me pena zis sa, sou Navin Beekarry, ki gro kes finn aboutir? Ki'nn ariv Angus Road, stag party, Saint-Louis, skandal emergency procurement pandan Covid, Molnupiravir, ek dan kes Molnupiravir, mazistra lakour intermedier finn mem dir ki l'ICAC finn fer lanket enn fason pou protez sertenn dimoun. Dapre nou linformasion, ena omwin 19 lanket ki ankour kont bann ex-manm gouvernman MSM. Me osi pa bliye, ena 2 mwa de sela, Libération Maurice ti revele ki Financial Crimes Commission ti pe rod kit sa batiman ki ena Réduit Triangle la, ek bann bri ki ti pe sirkile, zot ti pe fer sa pou ki legroup Gopee kapav fer demann gagn terin la ek so batiman a bay ek gouvernman pou ki zot kapav fer zot bann proze de medical hub ek retirement home. FCC ti pou al kit enn batiman koumsa pou ki li al dan enn batiman kot li ti pou lwe trwa letaz pou 8 milion roupi par mwa, seki fer preske 100 milion roupi par an ek 1 miliar roupi lor 10 an, ek sa sorti depi dan ou pos sa. Seki extrememan grav ladan, se ki pou lwe sa bann office spaces la, FCC, misie Navin Beekarry ti fer sa par direct procurement, ki kont bann prosedir intern de la FCC, kont zot procurement manual limem. Aster nou fer enn ti revelasion. Le 12 desam 2020, l'ICAC ti aste enn kof-for. So model se Diplomat 130 EH KRAL 9002. L'ICAC ti pey sa 50 500 roupi alepok, se Navin Beekarry ki ti fer aste sa. Seki akablan ladan, se ki sa kof-for la finn livre lakaz kot Navin Beekarry. Donk, konpran bien la, enn kof-for aste par direct procurement par l'ICAC, avek kas l'ICAC, me livre kot Navin Beekarry pou ki li, li servi sa pou so personal use. Dan langaz legal ek koripsion, eski pa apel sa using office for gratification par azar? Aster poz oumem lakestion, kifer direkter l'ICAC finn fer aste enn kof-for ki kouma enn filing cabinet pou li servi kot li? Ki li ti pe garde ladan? Apre viktwar Lalians Sanzman pou eleksion le 10 novam dernie, sertin ofisie l'ICAC finn koumans anket lor sa kof-for la diskretman. Navin Beekarry inn al kone ek lelandime mem, li'nn retourn kof-for la vid, evidaman, a la FCC. Extrememan louch, non? Ek zis de zour apre, swa le 15 novam, Navin Beekarry demisione depi Financial Crimes Commission. Aster dezieman, kan linn demisione, linn refiz hand over so MacBook. Navin Beekarry inn dir dedwir li depi so saler. Kouma so MacBook, ki kapav kontenir bann dosie, ninport ki zafer ki bien inportan relatif a la FCC, sa res an so posesion? Kouma li kapav refiz hand over sa? Ki ena koumsa ladan? Par kont, linn retourn enn iPhone 15, me selman li lock ek pa kapav servi, mem si kontakte Apple. Kof-for, MacBook, iPhone, ki li ena pou kasiet koumsa? Bann sirkonstans depar Navin Beekarry de la FCC, li bien troublan, non? Antretan, selon nou lanket, depi depar Navin Beekarry de la FCC, enn klik ki ti bien pros avek li finn pran kontrol la FCC ek ena enn gro risk ki zot pe manipil bann dosie ki bien konprometan kont lansien rezim du MSM. Donk, le pli to ki le nouvo gouvernman fer enn netwayaz a la FCC ek met enn officer in charge pou anpes aski tamper avek bann dosie bien grav, le mie li ti pou ete. Pou revinn a Navin Beekarry, an tou e pou tou, Navin Beekarry finn an pos pandan enn tipe plis ki 7 an a l'ICAC, pwi la FCC. Tou letan finn gard le montan de so saler sekre, me li kler ki li gagn bien plis ki mem Premie Minis du pei. Anfet, dan enn PNQ, sif ki ti sirkile, sete 650 000 roupi par mwa. Donk, pou sa 90 mwa ki linn alatet de l'ICAC ek FCC la, li fer 90 fwa 650 000 roupi, ki fer 58 milion ek 500 000 roupi. Sa se le minimum ki nou pe koze la, 58 milion ek 500 000 roupi ki linn kout o kontribiab, o fon piblik. Enn tipe ser pou enn zero plonbaz, non? Ladan nou pa pe koz bann loto ki linn roule, ek so bann per diems la. Aster, si al fer enn lanket lor Navin Beekarry, so bann vwayaz, sa, li pou enn vre bwat de Pandor sa. Me pou rann kont, ki pou kof-for, MacBook, cover-up lor lanket, renovasion biro, direct procurement pou al lwe trwa letaz alor ki ou deza ena enn batiman, sa pou bizin rann kont.